Había una vez, en un rincón escondido del mundo, un bosque que no aparecía en ningún mapa. Era el bosque de los sueños, un lugar donde los árboles susurraban historias, los ríos cantaban canciones y cada hoja tenía un brillo especial. En ese bosque vivía una pequeña niña llamada Luna. Tenía el cabello tan oscuro como la noche y unos ojos que reflejaban todas las estrellas del cielo. Luna no era una niña común. Desde muy pequeña había aprendido a escuchar a los animales, a entender el murmullo de las hojas y a sentir los secretos del viento. Cada mañana despertaba con un propósito en descubrir algo nuevo y ayudar a quienes lo necesitaban. Su abuela, que la cuidaba desde que era un bebé, siempre le decía a Luna: recuerda que la verdadera magia no está en los hechizos, sino en la bondad de tu corazón. Un día, mientras paseaba cerca del río de cristal, Luna notó que algo extraño sucedía. El agua, normalmente brillante y clara, estaba turbia y apagada. Los peces nadaban despacio y las luciérnagas no iluminaban la orilla como solían hacerlo. Luna se arrodilló y tocó el agua con sus manos. Sentía una tristeza profunda que parecía fluir desde el propio río. No puede ser, susurró Luna, algo le está pasando al bosque. Decidida a ayudar, corrió hacia su mejor amigo, Timo, un pequeño zorro de pelaje rojizo y ojos vivaces que siempre la acompañaba en sus aventuras. Timo, el río está enfermo, dijo, señalando el agua turbia. Tenemos que descubrir qué sucede. El zorro, que era tan valiente como curioso, asintió con un movimiento de la cabeza y juntos comenzaron a caminar hacia el corazón del bosque, donde los árboles eran más antiguos y el aire estaba cargado de misterio. Mientras avanzaban, escucharon un susurro en ayuda. Por favor. La voz parecía venir de lo alto de un gran roble. Luna miró y vio a una pequeña hada atrapada entre las ramas. Sus alas estaban dobladas y no podía moverse. No te preocupes, te ayudaremos, dijo Luna con determinación. Con cuidado, Luna trepó al árbol y liberó a la hada, que se presentó como Solaria. Gracias, pequeña Luna, dijo el hada, con una voz tan suave como el viento. Mi nombre es Solaria y el bosque está en peligro. Una sombra oscura ha caído sobre el río de cristal y está robando la alegría de todos. A Luna frunció el ceño. Una sombra. ¿Qué podemos hacer? Solaria agitó sus alas y una pequeña luz dorada iluminó el rostro de Luna solo. Alguien con un corazón puro y valiente puede enfrentarse a ella. Debes ir al corazón del bosque, donde habita la raíz de todos los sueños, y recuperar la piedra de luz. Esa piedra tiene el poder de restaurar la alegría y la claridad del río. Luna miró a Timo y vio la confianza en sus ojos. Juntos comenzaron la caminata hacia el corazón del bosque. El viaje no era fácil. Los árboles se movían como si quisieran bloquear su camino. Los arbustos susurraban advertencias y el suelo estaba lleno de raíces que parecían manos buscando atraparlos. Pero Luna recordó las palabras de su abuela y respiró hondo. Debemos confiar en la bondad de nuestro corazón, dijo. Eso nos guiará. Después de horas caminando y enfrentando pequeños obstáculos, llegaron a un claro donde la luz del sol apenas penetraba. Allí estaba la piedra de luz, pero custodiada por una sombra gigantesca, oscura y temible. Sus ojos eran como pozos sin fondo y su voz retumbaba en todo el bosque. Nadie puede tocar mi tesoro, gruñó la sombra. Este bosque será mío y nada lo detendrá. Luna dio un paso adelante y con voz firme respondió: en el bosque no te pertenece. Aquí vivimos todos y nadie tiene derecho a robar la alegría de los demás. La sombra lanzó un rugido y avanzó hacia ella. Timo saltó valientemente, distrayéndola mientras Luna se concentraba en su objetivo. Cerró los ojos, recordó cada sonrisa, cada acto de bondad y cada instante de alegría que había vivido en el bosque y dejó que ese sentimiento llenara su corazón. La piedra de luz comenzó a brillar con intensidad y una energía cálida rodeó a Luna en la sombra. Al sentir la luz de la bondad, empezó a retroceder. No, esto no puede ser, susurró la sombra, cada vez más débil. Con un último esfuerzo, Luna tocó la piedra y la levantó al cielo. Una luz tan brillante como 1000 soles recorrió todo el bosque, purificando cada rincón
despertando a los animales y devolviendo el brillo al río de cristal. La sombra desapareció, transformándose en humo que se desvaneció en el aire, dejando espacio para la paz y la alegría. Solaria voló alrededor de Luna, iluminando todo con su brillo. ¡Lo lograste, Luna! La bondad y la valentía de tu corazón salvaron el bosque. Nunca olvides que la luz verdadera siempre vence a la oscuridad. Luna sonrió y abrazó a Timón. Lo hicimos juntos. Timón, no habría sido posible sin ti. Desde ese día, Luna fue conocida en todo el Bosque de los Sueños como la guardiana de la luz en cada vez que un animal necesitaba ayuda. Cada vez que un río se sentía apagado o una flor perdía su color, Luna estaba allí, recordando a todos que la valentía, la amistad y la bondad podían cambiar incluso las situaciones más oscuras. Y aunque el bosque seguía siendo un lugar de misterios y aventuras, ahora brillaba más que nunca. Cada hoja, cada río y cada estrella en el cielo era un recordatorio de que el amor y la bondad eran más poderosos que cualquier sombra. Con el tiempo, los cuentos de Luna y su amigo Timo se contaron a lo largo del bosque y más allá. Los animales más jóvenes escuchaban fascinados, como una niña pequeña, con un corazón puro, pudo salvar todo lo que amaba. Aprendieron que la fuerza no siempre viene de los músculos o de la magia, sino de la valentía, la perseverancia y la bondad hacia los demás. Y así, el Bosque de los Sueños continuó siendo un lugar de maravillas, aventuras y enseñanzas. Un lugar donde cada criatura, grande o pequeña, entendía que la luz siempre puede vencer a la oscuridad si se cree en el poder del corazón. Moraleja, a la verdadera fuerza no está en el poder que uno posee, sino en la bondad, la valentía y la capacidad de ayudar a los demás. Incluso, la sombra más grande puede desaparecer cuando la luz del corazón brilla con fuerza.